Pag-ulanto nin piso hasta 2 pesos kan presyo sa kada kilo kan lokal na bagas nanutaran sa Naga City People's Mall. Mantang Presidente Bongbong Marcos sinabing marirealisar na ang promesa niyang 20 pesos na kada kilo nin bagas. Ang detalye aramonta sa report ni Chris Novello. Piso hasta 2 pesos ang inilangkaw sa presyo kan kada kilo kan lokal na bagas sa Naga City People's Mall. Basado sa price monitoring kan Market Enterprise and Promotions Office kan March 6, nasa 37 pa ang presyo sa kada kilo kan lokal na bagas. Alagad ngunyan, 39 na ang kada kilo kaini. Piso man lang, si kaya lang ka mga parabakal, ta kung papanganaan tamang kaya, hirak man. Ang customer na si Nanay Lourdes kan Barangay Lerma, aminadong mati na niya ang paglangkaw kan presyo alagad kaya pa man subuot sa ngunyan. Okay lang yan sir, nakakayaan ko pa man po, 40 pesos, kaya pa man po. Base sa pirang paratienda, naglangkaw subot ang barakalan kan paraw din huli, tabako pa man panahon kan aranihan, napig-uyunan man kan Department of Agriculture Bicol. Dahil itong mga nakaaging pag-ura naka-apekto po talaga sa ating mga paraong lalo na sa paro, ang iba nag-replant. Kaya pwedeng ang anihan ay mga April and May. Sa ibong nalado, sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Camarines Sur, sinabi kaini na madali nang marealisar ang promesa niyang mas hababang presyo kan bagas sa nasyon. Hindi pa tayo umabot doon, dahan-dahan palapit, nasa 25 piso na lang tayo, konti na lang. Kaibahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.